Ntiwase ko mu munota urase ko mu minota 2 n'umunota 1 kandi urase kundamutsa. Basi ndagusaba ikindi kintu kimwe, basi ndasabye umbwire akazina kawe. Basi nukuri uzoba ukoze fume nta basi ntanye akazina kawe. Hey, urabakubwiye izina ryonje ko ari itangazo, ngenda ndatanga kuba mbonye mu ibarabara bose. Ujishakira iki? Je ni itangazo. Basi ntuvuge gose, mbwira mu gutwi, mbwira. Bamenye yuko tumeze bien, ataco tukubaye ibintu niyo. Aho rero uranga. Aba ex basaze bashaka bagaruke, ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubimana ndakahagaze. Salamu alaikum kuba nteze imisi, nobamenyesha ko ndabarenze muri no misi. Salamu alaikum kubifuza yuko jewe nsubira inyuma. Salamu alaikum kubabuze yuko je ntazogera kure. Ahaniye nonaniye, ahaniye nonaniye. Ese umeze neza? Ni sawa, umeze neza. Pablo, ko nafise stress mu mutwe, ubu nanje kukubwira rya zina. Kare nari mfise stress mu mutwe. None ushaka iki? Nanje kukubwira rya zina. Waruje kumbwira? Rya zina wari wambajije kare hamwe twahuye. We nakubagiye izina, nakubagiye izina sangapi? Kare. Kare ryari? Kutavuga kare, nyosha maelezo, kare ryari? Ni ukuri kare nafise stress, mbabarira n'ukuri. Reka kumfata, reka kumfata. We mbwira ryari hano nakubagiye izina. Nitwa Leila. Nitwa Keira. Wabuze aho uja, rengana ugenda. Oya, nanje tuyage. Tuyage, tuyage ibiki? Je nta bintu ushaka kuyaga na wewe. Wewe nimba wabuze iyo uja, vuga nkwereke iyo uja. Inzira wayibonye hariya iraranguruye neza mpaka kwibarabara rikuru rijya muri bire. Ndayizi, gusa nshaka kuyaga nawe kare. Reka kumfata, ntushaka kuyagana, uyaga wamfashe. We ntabyo ushaka kubanza, siko? Basi Wowe nanje genda. kukubwira na rya zina wanima koko. Iryo zina ryo ntaryo nshaka. Genda, ugende. Oya. Fata urugendo ugende. Ni ukuri nanje kukubwira. Ushaka ndagukubite? Nanje tuyage, oya. Ntabyo ushaka kuyaga nawe we. Ni ukuri mbabarira. Ndeka, mbabarira, mbabarira ibi. Ceci est petit mais il réfléchit. Oh, Murino. Audio Jungle.